A ta fel y soniwyd yn sesiwn 1, da ni'n gwerthfawrogi eich bod chi fel ysgolion ar gama gwahanol yn eich taith tuag at cwricwlwm i Gymru. Ond da ni yn gobeithio bydd y sesiwn yma naill ai'n eich helpu chi i ddallt y gofynion sydd angen i chi ystyried wrth gynllunio neu os ydych chi eisoes wedi dechrau efo'ch proses gynllunio. Felly bod hwn yn gyfle i chi fyfyrio ar yr hyn da chi wedi wneud hyd yn hyn ac ella amlygu eich camau nesaf chi ella wrth arwain eich tîm. Felly, nod yn sesiwn ni heddiw ydy datblygu dealltwriaeth gyffredin ar continwwm dysgu, ystyried dulliau cynllunio ac asesu, ac edrych ar dulliau ddysgegol ffeithiol o fewn y maes dysgu a phrofiad, a thu hwnt hefyd lle. Dwi'n mynd yn ôl unwaith eto, mae hwn wedi cael ei gyflwyno i chi rhai o'ch chi oedd yn sesiwn 1. I'ch atgoffa chi o'r cylch mae eto, sef y cylch egwyddorion cynllunio. Mae'r newidiadau neu'r diwygiadau i'r cwricwlwm yn ei gwneud hi'n hanfodol i ni ystyried pam da ni'n addysgu, be da ni'n addysgu, a sut da ni'n addysgu. A dyna pam mae'r weledigaeth a'r dyhead yr enir ar gyfer dysgwyr yn yr ysgol ynddo. Ac yn ystod y cam cynllunio cwricwlwm, mi fydd ysgolion yn canolbwyntio ar y cylch allanol yma, cylch pinc, pam eich bod chi yn addysgu rhai bethau. Mae hwn i ni gyd dydy yn ddull newydd iawn o gynllunio. Mi oedd yr hen gwricwlwm yn rhagdynodol, yn bresgriptif, os liciwch chi, ac yn benodol iawn doedd wedi gynhyrchu mewn ffeil ac yn deud wrthych chi be yn union oedd angen i chi ddysgu i'r disgyblion mewn grwpiau blwyddyn benodol. Mae'r Athro Donaldson yn pwysleisio dro ar ôl tro pwysigrwydd y pam yma. A mae angen i ni meddwl fo gwestynnu a chyfiawnhau'r rheswm yn gyson dros y pam da ni'n addysgu bob un i'r dysgwyr lle. So mae'r enghreifftiau sydd yn y cylch allanol yna sy'n gallu dylanwadu ar y pam yn cynnwys pethau fel blaenoriaethau ysgolgyfa, llais y disgybl, pedwar diben wrth gwrs ac yn y blaen, anghenion disgyblion unigol, gwerthoedd ac yn y blaen. Ond ella y byddwch chi, mae siŵr y byddwch chi yn gallu meddwl am enghreifftiau eraill hefyd. Y pwynt ydy, dos na un gyrrwr mae rhaid i chi ddefnyddio, neu un sy'n well na llall. Mae'r holl ystyriaethau'n gallu lliwio'r weledigaeth a'r rhesymeg dros eich cwricwlwm chi. Ac yn ystod y cam cynllunio'r cwricwlwm, mi fyddwch chi fel ysgolion wedi nodi, mae'n siŵr, y dyla disgyblion ddysgu, be ddyle disgyblion ddysgu amdano fo yn yr ysgol. Eich gwerthoedd chi sy'n nabod nhw. Mae ganddoch chi felly y perffaith ryddid a'r hyblygrwydd i benderfynu beth sydd orau i'ch disgyblion chi yn eich ysgol chi. Ond y beth ydy pam fyddwch chi'n ystyried cynllunio holl elfennau'r canllawiau a sut maen nhw'n cyd-gysylltu ac yn cyd-fynd efo'i gilydd i ysgogi'r dysgu fel un jigsaw lle. Fel y gwelwch chi yn y cylch canol yna, cylch glas, mae'r rhain yn cynnwys sgiliau cyfannol, y camau cynnydd, disgrifiadau dysgu, dipyn ohonyn nhw a dipyn o waith dod i ddallt a chofio. Mae'r sut na sydd yn reit yng nghrombil y cylch lle yn canolbwyntio ar yr addysgeg a'r asesu. Be fydd y dulliau mwyaf effeithiol i chi sicrhau bod y dysgu yn ddysgu mewn dyfnder. Mae'r gair dyfnder ma'n wedi cael ei ddweud dipyn o weithiau yn ystod yr awran nesaf. Sut mae'r addysgeg yn mynd i sicrhau y profiad dysgu gorau un i bob un disgybl lle. Sut y bydda ni yn sicrhau bod yr asesu yn rhywbeth parhaus, dim yn rhywbeth diwedd blwyddyn neu diwedd unded, ond bod o'n rhywbeth drwy'r adag, bod o'n ffurfiannol yn asesu ar gyfer dysgu lle, bod o'n cael ei ddefnyddio ar gyfer y plentyn a bod y plentyn yn hollol ymwybodol o lle mae o neu hi arni hi. Ac hefyd, i fod yr asesu yn digwydd cyn, yn ystod ac ar ôl y dysgu, mwyn sicrhau bod pob dysgwr yn gwneud y cynnydd gorau posib, achos na dyna beth i heiddiant nhw. Wan, i nôl, sori.
Mae yna lot fel y DDC yn gynharach, mae yna lot y derminoleg newydd yn does yn y fframwaith sydd yn helpu ni i gynllunio ar gyfer y cwricwlwm newydd. Be da ni wedi gwneud, mae lot o waith cofio, mae bwysig ar adegau, beth dwi wedi ffeindio, a Iechyd wedi ffeindio hefyd a'n cyfoedion ni, yn cydweithwyr ni, ydy yn bod ni efo rhywbeth wrth law, wrth benelyn i gyfeirio ato fo, wrth gynllunio lle. Lle da ni wedi cynhyrchu poster un dudalen A3 sy'n rhoi trosolwg i chi o'r holl agweddau sydd angen ystyried wrth gynllunio'r dysgu. Mae'n bwysig bod ni fel ymarferwyr yn dallt yr holl elfennau hyn a sut maen nhw'n berthnasol i'r meysydd dysgu cyn o ffordd, cyn dechrau'r broses o gynllunio. Mi yrwn ni gopi efo chi fydd i yn y cyflwyniad, mae'n ganos y chi wedi'n lle fyddan nhw. Ond un peth oedd yn cydweithwyr ni o'r cyfnod sylfaen yn ei deimlo oedd bod na un agwedd ella ar goll yn y dafle A3, sef y cyfeiriad at yr agwedd galluogi dysgu. Dwi am eich tynnu'ch sylw chi at yr rhan yma, a mae yn y ddogfen Cwricwlwm i Gymru cynllunio'ch cwricwlwm. Bach yn anodd cael hyd i fi, ond na ni reit dolen i chi ella, fysa hynny'n syniad munud lle. Dwi'n tynnu'ch sylw chi at y ddogfen yma, achos mi ydych chi fel ymarferwyr uwchradd yn mynd i ddod ar draws dysgwyr a anghenion dysgu ychwanegol. Ac ella'ch bod chi hefyd yn mynd i weld y ddogfen yma yn reit ddefnyddiol, beth bynnag lle. Ond hefyd dwi'n credu i bod ti, mae yna elfennau yn ei hi sydd angen i ni gyd gadw mewn co os ydyn ni yn gweithio efo dysgwyr. Dwi am dynnu'ch sylw chi at 2 elfen hanfodol sydd yn y canllawiau galluogi dysgu, sef oedolion sy'n galluogi dysgu, profiadau sy'n enyn diddordeb, ac amgylcheddau effeithiol. Maen nhw i gyd yn elfennau sy'n gysylltiedig efo'i gilydd ac yn dibynnu ar ei gilydd. Ac fel y bysa unrhyw un o'na chi yn tystio, mae'r rhain yn elfennau sy'n holl bwysig dim ots faint dwi oedd eich grant chi lle. Mae'r rhyngweithio rhwng y naill a'r llall yn rhan anatod o'r broses o ddysgu. Mae'r deuddag egwyddor yn beth berthnasol wrth i chi ddylunio'ch cwricwlwm, ond hefyd mae eisiau talu sylw at yr agweddau yma. Chwarae a dysgu sy'n seledig ar chwarae. Bod y tu allan ar sylwi a dysgu dilys a phwrpasol. Felly, oedden ni'n meddwl bod hwn yn rhywbeth pwysig iawn i ni dynnu'ch sylw chi tuag ato fo. Ac ella, fel o'n i'n deud, eich bod chi efo dysgwyr sydd ag anghenion penodol sydd ddim yn mynd i gyrraedd y camau cynnydd o 1 i 5. Felly, mae'r ddogfen yna'n un sicr i'w hystyried yn ddwys. Mae'n ei mlaen rwan, a dwi'n mynd i stopio'r rhannu, dwi'n mynd i gyflwyno Tom i chi. Tom Williams, sydd yn gweithio yn ysgol David Hughes. Mae o'n bennaeth adran addysg corfforol ysgol David Hughes. Mae o hefyd yn bennaeth Iechyd a Lles ac yn bennaeth cynorthwyol ar uwch dîm yr ysgol. Mae o rwan yn mynd i rannu i brofiad o baratoi ar gyfer y cwricwlwm newydd. Diolch ti, Tom. Dwi'n meddwl bod fi wedi stopio'r rhannu. Wedyn, fi wedi rannu wan gobeithio. Oce, da chi gyd i gweld hwnna? Yndan. Bril, oce. So dwi'n fynd allan o'n fi gychwyn. Bril, oce. Mae rhaid i chi'n nabod fi, dwi wedi cael cyflwyniad fyna. Y gwir ydy, dwi wedi rhoi y gair ceisio yna yn yr top chwith yn fwriadol. Y ffordd dwi wedi dod o'ch blaen chi heddiw yma, ges i gyfarfod sydyn efo Ieuan rhyw bythefnos yn ôl. A oedd eisiau jyst gweld lle oedd ni arni a sut o'n i wedi mynd o chwmpas cychwyn cynllunio. A cychwyn da ni arni ar y daith, dwi'n sicr yn bell o fod wedi gorffan. Nath Ieuan ofyn swn i rhannu y broses athyn ni drwy. Os di'n iawn, dwi'n mwyn gwybod. Iawn, ond fel dwi'n dweud, dwi'n gorau mynd reit handi, ond os da chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau ar y diwedd, dwi'n ngorau atab nhw i chi.
So, y man cychwyn i ni oedd dadansoddi'r datganiadau yn bwysig yn y maes. So, efallai bod hwnna ddim yn glir yn fan ar y sgrin chi, ond be nes i oedd uwcholeuo'r terma pwysig o'n i'n deimlo oedd yn uniaethu efo be oedd yn eisiau gwneud fan hyn o ran y cwricwlwm Iechyd a Lles. A wedyn si rannu fo wedyn hefo adrannau oedd yn dod o dan y cwricwlwm newydd, sef addysg gorfforol lle ni'n gyfrifol, yr hen abach mewn ffordd a bwyd a maeth. A be nes i ofyn nhw'n wneud oedd nodi be yn barod oedd yn taro rhai o'r elfennau yma yn yr datganiadau ar hyn o bwysig. A wedyn o honna wedyn yn rhoi rhyw fath o syniad i mi lle oedd ni arni cyn cychwyn ar y cynllunio go iawn. A y cwestiwn yn gofyn yn hyn rili oedd y ddarpariaeth presennol yn mynd i helpu gyflwyno cwricwlwm newydd. Ideally, sy'n licio dweud, ia, gret, yndi, mae lot o bethau da ni'n neud, mae o'n taro lot o'r nodau, ond os di bod yn gwbl onast, yn y marn i, todd o ddim. A be nes i basio oedd, mae rhaid i ni newid y ffordd da ni'n mynd o'ch chwmpas i. A nes i gychwyn edrych ar ddata, so, dwi'n gwybod pan dwi'n dweud y gair data, mae bobl yn dechrau offtio, ond hynna nes i. So, ges i ddata o'r rhwydwaith ymchwil iechyd mewn ysgolion nes y. Rwy'n nôl at hwnna mewn dipyn bach. Nath ni hunain arfarniad agwedd ysgol gyfynod Lles emosiynol a meddyliol. Nes i gael casglu llais y dysgwyr a dwi'n gwneud hynna'n aml iawn. Hefyd, consultio efo'r cyngor bwyd y ffitrus gen i fan hyn a hel barn staff. A y gwirionedd oedd y data yma, gwybodaeth yma, yn sail i'r cynllunio wrth symud ymlaen. Fatha ni dweud, cychwyn efo'r data siwr mewn ffordd lle. Mae'r gwybodaeth chi'n cael allan o bod chi'n gwybod, dwi'n siŵr, yn hitio lot o'r agweddau fewn y cwricwlwm newydd. Os ydych chi'n sbio ar y rhestr ar y chwith yma yna, ydych chi'n cael gwybodaeth am eich disgyblion chi ar yr agweddau yna i gyd. So, bwyd, faint sy'n bwyta brecwast, faint sy'n bwyta ffrwythau llysia, dŵr, faint sy'n yfad diodydd egni. Mae hwnna yn fyw i disgyblion eich ysgol chi ag o bob blwyddyn. So, o'n i'n gweld hwnna fatha adnodd ardderchog i gychwyn cynllunio os dwi'n bod yn hollol onast, am bod pwrpas y cwricwlwm wedi gwneud y plentyn yn ganolfodau yn y marn i, lly. A wedyn, mae'r data yna gyd yn seledig ar disgyblion gen ni yn ysgol David Hughes. A mae data dros yr afon yn Gwynedd, Conwy mynd i fod yn hollol wahanol, dydy. Ond hwnna oedd y sail i gychwyn cynllunio fo fi. A y gwir yna ydy, mae gennych chi ffigurau fel ar gyfer y data i gyd. Sôn am sgiliau trawsbyncio, lle, dadansoddi hwnna, mynd dod ar rhifedd i fewn yn syth bin, a heb orfod gorfodi dim byd. A hynna do'n i ddim eisiau gwneud hefyd, peidio gorfodi pethau i blethu. Yn marn i, mae hynna'n pointless. Os di o'n gweithio, gret, ond peidio trio gorfodi fo i fynd fewn. Mae hwnna, dydy, da chi efo canran, da chi efo cyfartaledd cenedlaethol, fydwch chi weithio allan, ni'n beth bynnag, o'n i'n gweld o'r rhaid defnyddio. Yr elfan nesaf o'n i'n gweld fwyaf defnyddio, mae yna enghraifft y gwestiynau yma o casglu llais y dysgwyr. Mae hynna jyst yn rhai esiampla o'r cwestiynau nes i roed allan, a dwi yn gwneud hwn rhan bob tymor. Oedd o'n fewnwelediad, os dwi'n bod yn holl yna, o'n i'n dweud wrth i'n mae o'r gyda'r peth mwyaf gwerthfawr dwi wedi gwneud. Dwi wedi bod yn gwneud pethau llais y dysgwyr, ond sef i fod diwedd y flwyddyn mwyn cynllunio ar gyfer y flwyddyn nesaf. A os dwi'n bod yn onast, efallai bod y cwestiynau ddim rili yn mynd i wraidd pethau. Dwi'n gofyn cwestiwn yna beth di'r darn gweitha fel addysg gorfforol. Hynna ddim hwnc i. Beth sy'n gwneud hyn yn well. Ac oedd rhai o'r atebion o'n i'n gael yn ofnadwy o drawiadol, os dwi'n bod yn onast. Ges i fewnwelediad i be oedd y dysgwyr wirioneddol isio. A be nes i wneud hefyd, nes i ofyn i'r adran bwyd y maeth, nid yr un peth, a'r adran abach, nid yr un peth. So bod gen ni darlun llawn rili o be oedd y dysgwyr yn deimlo o'r gwersi oedden nhw'n gael
yn bresennol. A hwn oedd y brif gyfyddiad dwi'n gwybod os di hwn yn mynd yn erbyn be nath Gweno ddangos gynnar y sgrin. So dwi wedi newid o dipyn bach. Y prif gymfyddiad yn y farn i o pam bod ni'n neud y beth yma. Mae yna un rhicyn yn fanna dwi wedi adio yn y canol, sef i pwy da ni'n trio dargedu fo de. Y disgyblon, y dysgwyr de. Nhw sy'n ganolig i bob dim yn y marn i efo fo. So, dwi'n sbio ar y nodiadau fan hyn, dwi'n sgwennu fan hyn. So, pam bod ni'n cyflwyno beth da ni'n cyflwyno, be ydy'r pwrpas o'r gwersi ar maes iechyd y lles? Y reality di, ella yn draddodiadol, da ni'n gwybod be ni'n mynd i ddysgu. Os dwi'n sbio ar ran elfen addysg corfforol, da ni'n mynd i 6 wsos bêl-droed, da ni'n mynd i 6 wsos ar rygbi. Dwi'n gwybod sy'n mynd i ddeud o, a we. Lle, really, oedd y cwestiwn yn cael ei fynd pam bod ni'n neud o. Dwi'n meddwl oedd ar y pryd, os dwi'n bod yn onast. Enghraifft gen i fi wedi gwybod yn y rei athrawon addysg corfforol yma, a mae'n gyfnod athleta. Picell. Iawn, mae o'n event da ni'n tueddu i ddysgu, da ni wedi ddysgu fel enni. Yn gwybod be da ni eisiau ddysgu. Hefyd yn gwybod sut i ddysgu, ond doedd yr rhesymau pam ddim yn gwbl glir, rili. Hyn ella, oherwydd bod ni ddim yn ystyried pwy oedd yn derbyn y wers. Oedden ni'n meddwl, hyn da ni wedi arfer wneud, da ni fynd trwy yr elfennau, da ni'n gwneud javelin, da ni'n gwneud shot, lle yn reality, ella nhw'n cael 5 tafliau javelin mewn gwers. Ydy hwnnw'n rhywbeth sgil ma'n mynd i gallu gario drwad i adael ar ôl ysgol. Hynna oedd y math o gwestiynau ni'n ofyn. A beth eisiau gwneud hwnna ydy, dychmygu fel cylch, fel arfer, neu'n draddodiadol sy'n gweithio o'r tu allan i fewn i'r canol. Ond beth dwi wedi trio wneud ydy cychwyn o'r canol a gweithio allan. So pwy ydyn ni'n dargedu i gychwyn efo? Mae gen fi'r data Sian, mae gen fi'r data y llais y dysgu, mae gen fi'r data'r cyngor. So hynna ydyn ni'n dargedu, hwnna sy'n llunio rili. Pam bod ni'n neud o? A wedyn datblygu'r sut a'r beth. Hwna di'r prif ganfyddiad dwi wedi gael, os dwi'n bod yn holl onast. A dwi'n meddwl bod o'r bwysig, hynod bwysig, os dwi'n bod yn holl onast i gynllunio y cwricwlwm yn symud ymlaen. Wedyn, lle da ni wedi cyrraedd wan? Mae strwythur bob ysgol wahanol di llwyr ymwybodol yna. Ond beth gennym ni ydy strwythur 4 gwers yr wythnos, lle mae yna 2 wers gweithgaredd corfforol, 1 gwers iechyd a 1 gwers bwyd a maeth. Mae'n edrych yn model reit dysgyblaethol o fanna lle ar bapur, ond y gwir ydy mae'n bach mwy o hybrid ydy, am bod fel sa'ch chi gyd yn cytuno fi gobeithio, mae iechyd y lles yn elfen drwy gydol y dydd trwy'r dydd ydy. So hynna di'r gwersi ffurfiol nhw'n gael, ond mae'n cael ei integreiddio fewn i wasanaethau blwyddyn, cyfnod tutorial, yn ogystal linciau efo misydd dysgu eraill. Ond be mae bob ysgol yn gorfod wneud, a be o'n i gorfod wneud oedd ystyried yr adnodda a'r staffio, mae sefyllfa pawb yn hollol wahanol dydy be ydych chi'n gallu wneud. Hynna beth sy'n gret efo'r cwricwlwm yn y marn i, am bod ydych chi'n mynd i lunio cwricwlwm yn syledig ar cyntaf, be mae'r dysgwyr eisiau ar bod nhw'n ganolog, ond hefyd beth sy'n realistig i chi allu wneud. A fama, da ni wedi cychwyn, dwi'n ymwybodol o lot o ysgolion sydd yn mynd ar ôl yr 5 awgrym llesol yma. So, dwi'n gwybod os ydych chi gweld nhw o'r blaen, mae'n rhoi dim bach o amser chi ddarllen os ydych chi heb darllen nhw'n barod. Ond mae hwn yn sail i'r cynllunio gan fi bob tro. So, cysylltu, cymryd sylw, y dal i ddysgu, bod yn actif, a rhoi. Os ti sbio ar yr is-deitlan i gyd, dwi yn teimlo bod o'n taro nod efo iechyd lles. A wedyn, o ran y cysyniadau neu'r thema gwahanol dwi wedi mynd ar ei ôl, fel am ein edrych acw. So, da ni wedi splitio o fesul tymor, lle mae'r pwyslais tymor cyntaf ar iechyd lles corfforol, bod yr ail dymor yn symud ymlaen i ddatblygu personol a lles meddyliol, a bod tymor 3 yn edrych ar arweinyddiaeth. O ran yr tymor cyntaf mewn bach mwy fanylder,
y bwriad ydy bod ni'n cyflwyno y 5 awgrym llesol. Da ni wedi bod yn treialu efo hwn lenni, ond bod ni'n cyflwyno'r 5 awgrym llesol. Bod y dysgwyr eu hunan wedyn yn hunan asesu cadwyddiadur o weithgaredd corfforol, diet, a bod ni'n dod â rhieni neu bwbl sy'n adra fewn i'r drafodaeth yma lly. So mae yna gyswllt efo'r cartra, dysgwyr i holi'r cartra amdan y 5 awgrym llesol, be sy'n cael ei wneud adra i geisio datblygu'r 5 awgrym llesol. A bod dysgwyr, ond hefyd aelodau teulu yn ffrindiau yn gosod nodau hynna. Erbyn diwedd y tymor parthed y 5 awgrym. A bod yna gyfeiriad i'r rhain wedyn yn y gwersi ar draws y 4 gwersi gennym ni. Neu bod yna gyfeiriad i'r 5 awgrym drwy gydol yr amser. A fatha dwi wedi cadw dweud, y data sy'n lliwio cynnwys y gwersi, cychwyn efo'r bwyr enghraifft data am ddiodydd egni ni'n uchel i gymaru efo cyfartaledd cenedlaethol. So lle da ni'n cychwyn arni o ran yr gwersi iechyd, da ni'n sbio ar ddiodydd egni. Ydyn ni'n gwneud cyfeiriad yna yn y gwersi ymarferol yndan. Ydy yna digwydd yn y bwyd y maeth yndi. Mae bob un ysgol yn mynd i fod yn wahanol dydy, ond hwnnw fydd y targed cychwynnol i ni. O ran sut mae'n edrych yn ymarferol o ran y gweithgaredd corfforol, fydd yna amrywiaeth eang o weithgareddau am bod y dysgwyr wedi gofyn am hyn. Da ni mond wedi deilio 4 wsos ar weithgaredd a cylchdro a pwyslais yn yr gweithgareddau yna ar ymgysylltu profiadau hwylus efo'r themau yn arwain yn dysgu yn hytrach rili na'r diwylliannau sy'n gysylltiedig â gallu corfforol. A hwnnw sydd wedi bod yn ddreifar yn y gorffennol di erbyn diwedd o wers dwi eisiau chi allu perfformio overhead clear badminton, lle in reality ella bod angen symud o hynna, iawn, dwi'n gwybod ella bod i'r bobl sefydliadol bod hynna yn mynd yn erbyn yr graen dim bach, ond bod ni'n sbio ar hwylystod a faint maen nhw'n mwynhau. Ond bod y gwir ydy, un o'r cafodiadau mwyaf ges i allan o'r gasglu llais y dysgwyr oedd y ffaith bod nhw'n teimlo bod nhw ddim yn cael dewis gweithgareddau. Yn draddodiadol acw blwyddyn 10 yn ar 10 ella bod nhw'n cael dewis pa weithgareddau nhw'n wneud. Ond da ni'n disgwyl nhw adael ysgol wedyn yn 16 yn gwybod sut i ddewis y gweithgaredd neu sut i ddewis y bwyd bywyd i wneud. So, o ganlyniad yna dwi'n mynd i gychwyn yn gynt. Dwi'n mynd i roed amrediad o weithgareddau am blwyddyn 7 ar draws yr agweddau bwyd y maeth, iechyd ac ysgolforol. Ond wedyn yn blwyddyn 8, maen nhw'n dewis wedyn trywydd maen nhw eisiau mynd am. So bydd yna'r un peth yn blwyddyn 9, yn datblygu ar y profiadau maen nhw wedi cael yn blwyddyn 7. Fel a dwi wedi ddehongli fo, fel dwi'n dweud, ella bod fi'n anghywir, a mae lawr i pawb dydy i gyllunio fel maen nhw eisiau. Dwi'n teimlo wan bod fi wedi siarad dipyn. Dwi wedi cyrraedd lle ni eisiau gyrraedd. Dwi'n siŵr ella bod rhain eich cwestiynau a dwi'n fwy na bodlon 3 ateb nhw chi. A na i stopio rannu. Diolch yn fawr iawn i chdi. Tom, cytuno yn llwyr efo chdi, efo'r cylch canol ychwanegol na, bwysicach na dim byd y pwy na. Diolch yn fawr iawn am agor yn llygad ni. A cyflwyniad bendigedig hollol naturiol sydd efo links cry efo beth da ni'n mynd i wneud heddiw. Diolch yn fawr iawn i chdi. Dwi'n i'm os oes a gwestiynau gynnwch chi i Tom. Cerin nhw'n y blwch sgwrsio, os da chi isio, ne? Gewch chi amser i, mi fydd cyflwyniad Tom yn rhan o yr adnoddau fydd yn dod allan i chi gael gweld chod ffordd mae wedi bod yn meddwl. A hefyd, meddwl chod tu allan i'r bocs, yn sicr i chi. Os da chi ddim wedi weld o, chod yn Saesneg, the 5 ways to well-being ydy, ag ymgyrch chod gan Iechyd Gyhoeddus Cymru ydy hein. Hein ydy'r prif nodau sy'n gyrru y byd iechyd yng Nghymru. Ac dwi'n licio'r ffordd mae Tom wedi cyplysu hein i mewn wedi'r byd addysg ac i mewn i'w cwricwlwm iechyd a lles. A mae yna lot o stwff sy'n hollol addas i ni mewn ysgolion
yn y gwaith mae'r Iechyd Cyhoeddus Cymru'n gwneud. Oce. Tom, diolch yn fawr iawn, hynod diolchgar i chdi am hwnna, ac dwi'n gwybod ti di gofyn lot o gwestiynau fanna, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl yn sicr i chdi fydd cyfeillion yn gorfod gofyn iddyn nhw hunan yn union sut ma'n nhw'n wedi gynllunio sut yna. Ac dwi'n licio y ffordd o'ch ti'n sôn efo, oes, mae yna rhai pethau da ni'n wedi gadw o'r hen gyricilwm, ond hefyd mae yna ffordd gwahanol o feddwl, a dwi'n meddwl bod rai chi fod yn agorad i feddwl. So gynnon ni dinosaurs yn y gynulleidfa, yn diwedd marw mae dinosaurs. So dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni yn gallu symud efo'r amser a trio creu rhywbeth. A dwi'n licio, mae Tom bob tro'n cychwyn sgwrs efo y plant, a bod yr cwricwlwm yn ffordd yn child-centered, yn ganolog i'r plentyn, ddim i'r athro neu athrawes. Oce, gan ni'n dyn ôl i'r cyflwyniad, felly, plis gwyno. Diolch ti, Tom. Diolch yn iawn, Tom. Iawn, hwyl, diolch yn gorau mynd, Warga. Siarad y fuan, diolch. Diolch ti. Iei, da ni'n mynd cywir i chdi? Yndan, dwi'n fel, dydyn? Ia, neu o. So, beth gynnon ni fan hyn rwan ydy, drwy hwn yn chod o weddol sydyn, da chi wedi gweld hwn, da chi ddim, fan hyn mae'r holl adnoddau chod efo Cwricwlwm y Gymru, chod Iechyd a Lles. Da ni wedi edrych ar 1, 2 a 5 chod yn sesiwn 1, a heddiw da ni'n edrych ar 3 a 4 sef egwyddorion cynnydd a disgrifiadau dysgu. Os eidi mlaen i'r nesaf, sgolch yn dda. Ia, so eto chod yr egwyddorion cynnydd yn un. Oce, ta. Si'n mynd ymlaen, ia? Ie, gwyd eisiau mynd ymlaen. Mae pob wedi gweld hwnna. Just o feddwl sydyn, felly, beth sy'n ei licio gynnwch chi? Gwch chi agor eich meics, criw bach sgynna ni. Os da chi wedi gweld yr rhaglen Mock the Week, Dara O'Brien, beth sy'n gynna ni? Mae o'n gofyn, dyma'r atab, ond be ydy'r cwestiwn? So, da ni wedi reid yr atab i chi fan hyn, 1,920,000,000. Unrhyw syniad beth sydd hwnna i wneud efo y cyflwyniad Iechyd a Lles sydd ni bore yma. Gwch chi ddeud beth bynnag da chi isio. Chi fynd tu allan i'r bocs ollol. Unrhyw syniad beth yw hwnna, os ni'n deall chi bod o beth i wneud efo'r we ac efo Iechyd a Lles. Rwy'n mynd i drio? Claire. Ia, diolch rhywbeth i wneud efo cyfryngau cymdeithasol? Treulio amser ar... Dwi'n ein rhywbeth fel o? Ie, mae hwnna'n un diddorol dydy, a amser ar y we plant, sy'n gallu bod yn sicr, os yn sicr i chi mae hwnna'n mynd yn ffigwr mawr. Na. Oce, ta, na i ddeitha chi'n sydyn. Os ydych chi'n googlo Lles well-being, mae Google yn cynnig 1,920,000,000 o ddiffiniadau a references gwahanol ar draws y byd i chi. So beth da ni'n geisio ddeitha chi fan hyn ydy, mae Lles, os na ni adael yr Iechyd ar yr un ochr, ond mae Lles yn rhywbeth ofnadwy o gymlath dydy. So dwi'n meddwl be oedd Gweno fi'n geisio ddeitha chi, a ydy, mae Lles, nid yn unig y criw yna chi sydd yma ar yr galwad heddiw, chos sydd efo cyfrifoldeb neu'n rhan o gyflwyno Iechyd a Lles y maes profiad a dysgu, ond mae Lles yn gyfrifoldeb ysgol gyfan. O y pobl sy'n gweithio yn y cantin, yr gyfalwyr, y staff i gyd, a wrth gwrs rhieni a bod dim fel nath Tom sôn amdan. So mae o'n rhywbeth cymlath ofnadwy. A os fyddai'n hollol onast, efo'r sgwrsiau gafon ni efo yr athro Donaldson, nes i ofyn o pam bod Lles ddim yn un o'r sgiliau trawscwricwlaidd fel llythrennedd, prifedd a y digidol. Cos o'n i'n teimlo bod Lles yn rhywbeth sy'n ysgol gyfan hollol. Oce, so chdi symud ymlaen i'r nesaf, sgwylwch yn dda? A dyma nhw, dwi'n mynd i fynd drwy hein i gyd, ond mae hwn wedi dod o geiriadur sydd dychan ac yn nodi'r diffiniad fel cyflwr, lle da chi'n gyffyrddus yn iach neu'n hapus.
A wedyn mae yna nifer o bwyntiau bwled, a fan yna urddas personol, iechyd corfforol, lles cymdeithasol, economeg, parthau domestig, teuluol, personol, lle ydych chi'n byw, cyfrannau yr unigolion i gymdeithas. A sa'n ni'n gallu trafod am awr gyfa, jyst yn union beth i diffiniad lles. So eto, mae'n ei fod yn hollol glir. Fel mae'n dweud ar y sleid, nid oes hierarchedd yn y meysydd lles yma, mae bob un mor bwysig a'i gilydd. Ond wrth gwrs fel ysgol, da chi'n dethol a dewis, ellwch chi'n gwneud bob dim, hyn a hyn amser sy'n gynnau. So mae da chi'n gorfod dehongli yn union sut da chi'n gweld bod iechyd a lles o fewn eich ysgol chi, a sut mae'n gweithio. Be roedd Tom i ni rwan, o model hefyd sydd maen nhw'n di geisio a cychwyn ar hwn yn mis Medi, 4 wers, 2 gorfforol, 1 a iechyd a lles a 1 wedyn y maeth a bwyd. Da ni'n mynd yna honna di y ffordd i bob ysgol fynd, ond mae hi yn sicr yn fodel, a dwi'n gwybod am ysgolion eraill efo model chydig bach yn wahanol. Diolch Gwenno. Ac eto oedden ni'n meddwl sôn bwysig, jyst i gysylltu efo'r safynnau proffesiynol, mae yna ddarn yn yr ddysgeg efo deillian a dysgu a lles. As da chi hefyd yn edrych ar y darn arweinyddiaeth, mae yna hefyd yn nodi pwysigrwydd lles i chi sydd yn bennaeth adran, yn uwchreolwyr, rheolwyr canol o fewn ysgol, efo hyrwyddo lles plant a hefyd lles staff o'ch ysgol chi. Ac mae rhaid i ddweud, gyferodd o bach amser i fi ddeall yr un disgrifydd arferion effeithiol iawn o pharhaus, ond i'n gweld ychydig bach yn gymlath ac yn wordy rhwng Saesneg, ond dwi'n byw yn y byd sefydlu ac efo'r angs, a dwi'n licio'r diffiniad yma, bod yr athro'n gweithio i sicrhau bod dysgwyr yn gwerthfawrogi sut mae deilliannau cynnyrch a perfformiad o ansawdd uchel yn arwain at well dysgu a gwell arferion lles. So be da ni'n geisio di drwy'r adag bod y staff a'r athrawon i gyd yn sicrhau bod lles bob tro yn uchel ar i'w agenda nhw hefyd, beth bynnag ydy'r pwnc, beth bynnag ydy'r maes. Diolch Gwenno. Just, geisiwn gan un o'r grŵp oedd yn gwneud y gwaith efo'r ysgolion peilot a draws Gymru, mae allan ys chydig o flynyddoedd rwan, ond o'n i licio fo. Mae jyst yn dangos cymlethdod dydy iechyd a lles a'r holl elfennau sydd yno fo. Fel o Tom yn sôn amdano, mae'r maeth yna, yr empathy, mae yna rei testunau sicr. Mae'n anodd gweld nhw'n dydy. Sut ydych chi'n gweld empathy? Sut ydych chi'n creu gwers empathy? O dydych chi'n meddwl, ond mae rhywbeth ydych chi'n weld mewn gwers. A wedyn, cymryd risg. Mae yna nifer o bethau yn fan hyn, dwi'n meddwl, parch, sut ydych chi'n dangos parch? Sut ydych chi'n dysgu parch i rywun? Mae rhywbeth sydd yn dod dros amser a mae'n cymryd blynyddoedd, ond mae hefyd yn cymryd y bartneriaeth yna efo y teulu, ffrindiau a pawb. So mae pawb yn rhan o'r yr ymgyrch i wella iechyd a lles o fewn yr ysgol. Diolch Gwenno. Na fi sy'n mynd ymlaen o'n dim mewn de. So beth da ni'n di wneud rwan ydy, da ni'n di edrych yn sydyn ar yr egwyddorion cynnydd. Ac yn yr adran hon o'r canllawiau mi welwch chi fod 5 o egwyddorion cynnydd, bob un o'n nhw yn fandadol. Mae'r penawdau sydd ar y sleid union rhy fath ar gyfer bob un maes dysgu a phrofiad, ond bod y cynnwys a'r wybodaeth o dan bob penawd yn y canllawiau yn wahanol ac yn benodol ac yn bersonol mewn ffordd i'r maes dysgu a phrofiad da chi ynglyn â fo. Mae'r egwyddorion cynnydd yn mynegi egwyddorion ehangach o ran yr hyn y mae cynnydd yn ei olygu yn y maes penodol yma, ni gyfanrwydd mewn ffordd. Mae'r egwyddorion cynnydd yn eich cynorthwyo chi fel ymarferwyr i ddall sut y dylai dysgwyr wneud cynnydd mewn modd mwy soffistigedig neu ddofn. Dyfnder yma eto. Mlaen yr un nesaf. Mae'r wybodaeth welwch chi ar y sleid hon, a dwi yn ymwybodol yna ddipyn o bwyntiau yma,
yn dod yn uniongyrchol o ganllawiau cwricwlwm i Gymru, gwyddorion ar gyfer cynllunio'ch cwricwlwm. Mae o'n nodi y dylai cynnydd mewn dysgu bob amser fod wrth raidd y broses o gynllunio. So, wrth gynllunio, mae'r cynnydd na fod ar flaen eich meddwl chi. Yn hytrach na dechrau fo thema a ddasgu'r dysgu gyd-fynd efo'r thema. Wrth ddewis cynnwys cwricwlwm, mae rhaid i'ch ysgolion chi a'ch ymarferwyr chi defnyddio'r egwyddorion cynnydd i liwio mewn ffordd y dull o weithredu o ran cynnydd. Mae y ddogfen yma'n pwysleisio bod rhaid i chi fel ysgolion ac ymarferwyr ddefnyddio'r egwyddorion i liwio, a fel y gwelwch chi, mae hyn yn ddull gwahanol iawn dydy o gynllunio. Diom yn ffocws ar weithio'ch ffordd drwy restr wirio o gynnwys sgiliau. Mae o bellach yn canolbwyntio ar gynllunio cwricwlwm sydd wedi deilwra ar gyfer eich dysgwyr chi yn eich ysgol chi, yng nghyd-destun eich ysgol chi sy'n abod nhw, ac yn unol â gweledigaeth eich ysgol chi, gan eich galluogi chi fel ymarferwyr i wneud cynnydd, i sicrhau bod y cynnydd yna ar draws y continuum. Mae'r canllawiau hefyd yn nodi dylai ymarferwyr gydnabod bydd dysgwyr yn gwneud cynnydd ar wahanol gyflymder wrth gwrs. Ond ta, fel soniais i, mae'r penawda'r egwyddorion cynnydd yn union yr MDaPh yn bob maes dysgu a phrofiad, so mae'n gysondeb yna. Ond bod y cynnwys neu'r wybodaeth sydd yn cyd-fynd efo bob penawd yn y canllawiau'n benodol ac yn wahanol. Dwch chi'n edrych yna rwan yn sydyn ar bob un o'r egwyddorion ar gyfer Iechyd a Lles. Mae o'n bwysig pwysleisio pa mor hanfodol ydy hi i chi gymryd amser i edrych ar bob un o'r rhain a dod i nabod y cynnwys yn drylwyr. Fel y gwelwch chi, be ddaru Tom oedd dadansoddi mynd i wraidd y datganiadau. Ydyn ni'n union rhyw fath o yma. Mwyn sicrhau bod yr egwyddorion yma yn dod yn rhan naturiol o'ch dysgu ac addysgu chi. Nyswch chi Tom yn deud gynnar rhyw fath, bod ti'n broses sydd yn dod sy'n gweu yn naturiol i fewn i'r dysgu ac addysgu. Cyntaf yma ydy effeithiolrwydd cynyddol fel dysgwr. Mae'r holl gynnwys welwch chi bwysig, da'n drwyddo fo wan, ond da ni wedi aroleuo amball i elfa neu eirfa allweddol mwyn enghreiffio sut dylid ystyried yr egwyddorion wrth i chi gynllunio. Enghraifft, defnyddio gael ddefnyddio sgiliau. Ymarfer sgiliau fel didodd Tom eto, ymarfer sgiliau unwaith yn da i ddim nechdi. Ail ymarfer, ail ddefnyddio sgiliau. Creu gwaith creadigol sydd fwy soffistigedig. Ia, rhoi y sgil yna, cyflwyno'r sgil, ond wedyn rhoi cyfle iddyn nhw weithio'n annibynnol, i gydweithio, i mwyn hyrwyddo'r a hybu'r hyder yna ar dyfal barhad. Ymlaen eto'r ailyn, ehangder a dyfnder gwybodaeth cynyddol. Mae hwn yn cyfeirio at archwilio ystyr cynyddol cymlath, cael dealltwriaeth gysyniadol, dysgu mireinio. Eto, cyflwyno'r sgil, ond peidio gadael i lle mae, dod yn ôl ati, dysgu, mireinio hi. Fama hefyd mae'n gyfeiriad at y sgiliau cyfannol a'r modd yma'r dysgwyr yn cael y cyfleoedd yma i ddatblygu meddwl beirniadol. Y nesaf ydy dyfnhau dealltwriaeth o syniadau'r disgyblaethau yn y meysydd dysgu a phrofiad ydy'r dyma'r egwyddor yma, nesaf yma lle. Mae rhai o'r prif gysyniadau yma yn cyfeirio at, os welwch chi, parhau i feithrin gwybodaeth a sgiliau i werthfawrogi, creu, archwilio, ymateb am ymyfyrio mewn ddisgyblaethau penodol ac mewn cyfuniad hefyd o ddisgyblaethau. Yr egwyddor nesaf ydy mireinio sgiliau soffistigeiddrwydd cynyddol. Mae rhai o'r prif gysyniadau yma yn cynnwys lefel archeolaeth, cywirdeb eto ar ôl dysgu'r sgil yma, dysgu rheoli, dysgu cywiro, dysgu gwerthuso mewn ffordd, pa mor rhugl ydy rhywun yn y sgil, a bod y rhugl yna yn cynyddu wrth i'r dysgwyr datblygu lle. Atach chdi wan i ei. Diolch.
Diolch Gwyno. O'n i jyst eisiau dangos hwn i ddweud gwir, da ni'n gobeithio hefyd yn agos efo'r criw celfyddydau mynygiannol. Ac o'n i licio'r ffordd oedd yr un efo merinio sgiliau a sophistigeiddrwydd cynyddol wrth i'r defnyddio chymhwyso. Beth o gynnon ni oedd esiampl dawns o fan hyn, wel sydd yn, so chi'n dadla, chod yn y byd corfforol yn sicr, ond mae o hefyd chod o fewn chod celfyddydau mynygiannol. So os da ni'n edrych ar continwwm dysgu 3-16, be da ni'n dweud ydy, os ydych chi'n gweithio ar ddawns yn y cyfnod sylfaen a plant 3-4 oed, be da chi'n neud ydy creu dawns syml ac yn defnyddio sgiliau syml iawn y sylfaenol fel cyflymder, cyfeiriad a lefela. A wedyn, fel da chi'n symud ar draws y continuum, a ddydyn ni bod chi'n gwneud dawns yn tygau bod i ddisgybl yn 1-15 oed, da chi'n gofyn y dysgwyr werthuso llwyddiant y ddawns. Da chi'n gofyn nhw goreograffu, da chi'n gofyn nhw rhoi dawns at ei gilydd, mewn partner, mewn grŵp ac yn y blaen. So beth da ni'n geisio wneud ydy, a mae'r Arthur Donaldson yn sôn am hyn yn aml iawn, bod yr dyfnder ac yr ehangder mor bwysig fel da chi'n symud ymlaen ar hyd y continuum bod o'r 3 i'r 16 oed. A dydio ddim yn gorffan ddiwedd yr cyfnod yn yr ysgol gynradd, gorffan eto wedyn diwedd cyfnod allweddol 3 bod yn blwyddyn 9, ond bod y continuum yn mynd holl ffordd drwad, a bod ni'n, fel da chi'n gweld ar y gwylod yn y piws fanna, mae'n sôn amdan sophistigeirwydd cynyddol i ddyreinio chod y sgiliau sy'n yna. A hefyd, yr gair ola fanna ydy'r rhwng ddisgyblaethol, lle da ni'n gweithio, a hwnna lle ydy'r her i ni yn yr uwchradd, ydy cael ni allan o y bocs pynciol, lle da ni wedi bod erioed fel athrawon uwchradd, i mewn i focs gweithio ar draws maes dysgu a phrofiad, a gweithio yn fwy integredig i ddweud gwir. Diolch Gwyno. A wedyn hwn ydy'r un ola mewn ffordd fan hyn ydy creu cysylltiadau trosglwyddo dysgu i gyd-destynau newydd, a hwn ydy'r chod yr un 5. Mae'r prif gysyniadau yma'n cynnwys cyfuno dysgyblaethau, defnydd eto mwy soffistigedig o sgiliau perthnasol mewn dysgyblaethau unigol. Gallu cynyddol wedyn ni drosglwyddo gwybodaeth a sgiliau presennol i gyd-destynau newydd yn y maes yma ac ar draws y meysydd eraill. So eto beth da ni'n geisio wneud ydy gweithio ar draws, a dyna lle mae mor bwysig bod chi yn yr uwchradd yn cydweithio ar draws y drana. Gafon ni esiampl gan Tom, bod yna 2 adran David Hughes yn gweithio. Yn yr un celfyddydau mynygiannol ddoe, ges i esiampl arbennig o ysgol Eifionydd yn Borthmadog yn gweithio ar draws 5 adran gwahanol ac yn cydweithio. Ac y gair Saesneg dwi'n licio ydy'r co-construction yma. Os da chi'n di aros yn eich bocs a ben eich hun, dydych chi'n mynd i lwyddo i roed y profiad gorau i'r disgyblion yn sicr. Mae rhaid cydweithio chod fel adranna ac yn sicr hefyd mae rhaid cydweithio efo'ch clwstwr o ysgolion cynradd i greu cwricwlwm sydd yn lleol a sy'n bwrpasol ac yn addas i chod y dysgwyr a plant yn eich dalgylch chi dydy. Diolch Gwyno. Eto dwi'n jyst yn weddol sydyn o fan hyn, union beth dwi'n newydd ddeud i ddweud gwir. Os yw'n ella bod fi'n bod bach yn anheg, ond na i ddefnyddio yn hun fel esiampl, yn sicr i chi athro pwnc fys i erioed mewn ffordd. Dyna sy'n ges i'n ysgu, dyna sy'n ges i drwy coleg, ac yn ddysgyblaethol athro chod addysg gorfforol o'n i. Ac o'n i reit ar y pegwn ar y chwith. Os da chi'n sbio chod ar yn cyfeillio ni yn yr cynradd, mae gweithio'n integredig rhif 4 yn dod yn weddol hawdd iddyn nhw. Ond hefyd, mae strwythur y cwricwlwm hefyd, ac yr taflen amser dipyn haws iddyn nhw nag ydy i ni yn yr uwchradd. Ond sôn am chwalu ffiniau pynciau traddodiadol, wel, dwi'n meddwl bod ni'n fanna ar y funud, bod ni'n wedi cael gwarad o chod yr holl pynciau, cos mae tygau ganddo ni. Beth sy'n digwydd efo tygau, so mae rhaid i gael yn llygad ar hwnna. Ond yn sicr, mae yna le i gyfeillio'n uwchradd fod yn symud i'r byd aml ddysgyblaethol, rhwng ddysgyblaethol, neu creu hybrid, model sy'n hybrid fod yn yr ysgolion. Diolch Gwyno.
Oce, beth sydd gennym ni fan hyn ydy chod just ar y cynllunio ar gyfer y cynnydd. Be da ni'n edrych ydy chod bod o'n gyfrifoldeb ar bob un o'n ni i sicrhau bod ni'n cynllunio cwricwlwm sydd yn galluogi i bob un dysgwr i wneud cynnydd ar hyd y continwwm 36. A bod ni hefyd yn sicrhau drwy gynllunio cynnydd bod ni'n galluogi bob plentyn wireddu'r chod y 4 diben. Mae cynnydd mewn dysgu chod yn cysylltu gwybodaeth, cysyniadau a sgiliau. Pan fydd hyn yn glir ac yn cael ei ddeall, mae'n galluogi chod ymyrrwyr i ganolbwyntio ar y nodau dysgu pwysig, gan ganolbwyntio ei sylw ar hyn bydd y dysgwr yn ei ddysgu yn hytrach na'r hyn na y byddant wedi wneud gynt. So bob tro edrych ymlaen. Rhaid i ni gofio, dwi'n meddwl hefyd, bod profiadau'n dysgwyr yn ymwneud a dod ar wybodaeth a sgiliau at ei gilydd i ddatblygu a dyfnhau y dealltwriaeth. So eto mynd yn ôl at y dymder o ddysgu ac yr ehangder sy'n mor bwysig. Dwi'n cofio un cyfaill i fi yn disgrifio'r hen gwricwlwm yn mile wide, inch deep, a dim dymder o gwbl. Da ni'n misio cwricwlwm fel lle da ni jyst yn llwytho mwy a mwy o gynnwys i mewn fo. Da ni isio rhaid amser i rhai o'r gysyniadau yma ac amser priodol iddyn nhw. Unio fel o Tom yn dweud diddorol, o'n i wedi clywed yn dweud hyn o blaen. Mae'n bwysig bod y disgyblion mae'n gallu gadael yr ysgol yn 16, yn gallu gwneud dewisiadau personol am weithgareddau corfforol, ond hefyd ar y bwyd a maeth. A bod nhw'n gallu gwneud y cysylltiadau a gallu gwneud y dewisiadau sy'n yn addas sydd yn nhw. Dwi'n meddwl bod hwn yn broses hir dymor. Mae'r modd edrych ar y cynnydd fel y sbeirol troethog sydd ar y sgrin yn fan hyn, a mae'n datblygu mwy dros amser. A mae angen i chi ystyried nifer o feysydd allweddol wrth gynllunio ar gyfer cynnydd. Oes darpariaeth i wybodaeth adeiladu ar wybodaeth flaenorol? A ydy'r dysgu'n cyplysu ac yn cysylltu â profiadau mae'r plant yn gael? Ydy o'n glir sy'n mae'r profiadau dysgu'n berthnasol neu'n cysylltu fo'r darlun mawr ehangach ar draws yr ysgol? Ac eto da ni'n sôn am fan hyn ar yn lles ar draws yr ysgol, bod o ddim jyst yn gyfrioldeb i chi, ond ydy yr egwyddorion lles yma mynd ar draws bob maes dysgu a phrofiad yn yr ysgol. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig, bod yna gysondeb yn hefyd y negesuon lles da ni'n geisio reid. Ac eto mae rhaid fod yn ofalus, bod fi'n cael hynny mewn i draffath, ydy, pan bod ni'n sôn am bwyd a maeth mewn gwersi, a wedyn mae cantin yn agor amser egwyl neu amser cinio, a da ni'n syrfio bob math o bethau i ddisgyblion. A da ni'n rhoi dewis rhy ben agorad yn fanna. Mae rhaid cael ymgyrch o sy'n gyson ar draws yr ysgol a bod pawb yn canu o'r un llyfr am yna, dwi'n meddwl. Diolch, Gwynal. Na ni, fi sy'n cymryd drosodd o'n dymolia. Na ni symud ymlaen o'n i edrych ar benod 4 mewn ffordd benod yn canolbwyntio ar y disgrifiadau dysgu sy'n yn y canllawiau iechyd a lles. Mi e drwy hein reit handi wan. Bod chi... Na ni. Dwi'n ffeindio'r botwm i symud. Reit, oce. Wan ta, pan fyddwch chi yn clicio ar y disgrifiadau, clicio ar yr adran yma, be welwch chi ydy'r rhestr o disgrifiadau dysgu yn ymddangos. Mi fyddwch chi'n sylwi bod y tri wedi geirio'n union rhy fath ar datganiadau'r hyn sy'n bwysig dydy. So, mae yna 5 ohonyn nhw disgrifiadau yn rhoi cynllawiau sut dyla dysgu'r neu cynnydd o fewn bob datganiad o'r hyn sy'n bwysig ar ei taith ar hyd y continwwm. So, pan fyddwch chi'n clicio ar y saeth ar gyfer bob un o'r disgrifiadau, mi fydd hein yn eich tywys chi dudalen sy'n cynnwys camau cynnydd. Sori, pregath i berson ydy hon, fe dwi'n siŵr bod chi wedi bod drwyddyn nhw lle. Camau cynnydd o 1 i 5 ar gyfer y disgrifiadau dysgu'n benodol dydy. Wedyn mae'r saeth wen welwch chi wedyn yn caniatáu i chi gael mynediad i'r camau cynnydd blaenorol dydy. Mae'r camau cynnydd yn cael eu trefnu mewn 5 cam cynnydd sy'n rhoi y pwyntiau cyfeirio i chi mewn ffordd ar gyfer cyflymder y cynnydd hwnnw. Ond ta, mae'r wybodaeth welwch chi ar y sleid yma yn dod o ganllawiau Cwricwlwm i Gymru dylunio'r cwricwlwm dydy.
A mae o'n nodi, mae'r disgrifiadau dysgu yn rhoi canllawiau i ni ar sut y dyla dysgwyr wneud cynnydd o fewn bob datganiad o'r hyn sy'n bwysig ar ei taith ar hyd y continwwm dysgu. Dyma beth da ni'n dymuno'n dysgwyr ni gyflawni erbyn diwadd ei taith. Dyma di'r gôl derfynol. Wedyn mae'r camau cynnydd yn cael eu trefnu mewn 5 cam sy'n rhoi pwyntiau cyfeirio ar gyfer cyflymder y cynnydd fatha ddudais i lle. Mae'r camau cynnydd yma fatha pileri dydy, neu bwyntiau cyfeirio, fel sy'n cael ei nodi yn y canllawiau, i sicrhau yn bod ni gyd ar y trywydd cywir ac yn symud i'r un cyfeiriad. Ac fel y dudodd i ei gyna lle, dyna pam mae mor bwysig ella edrach ar y camau cynnydd yma o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig, fel criw, fel ysgolion dalgylch ella o'r cynradd i'r uwchradd. Fel bod yna gysondeb ar draws lle, gysondeb hefyd a cytundeb yn be ydy cynnydd ar draws clwstwr lle. Dyn nhw ddim, fel y gwelwch chi, wedi dylunio i fod yn dasga y camau cynnydd yma, nag yn weithgaredda, nag yn feini prawf ar gyfer asesu. A mae angen adnabod be ydy cynnydd sydd angen digwydd rhwng y camau cynnydd yma hefyd, cos rhaid chi gofio bod yna blynyddoedd rhwng y camau cynnydd does. A fel da ni wedi sôn eisoes, mae'r un continwwm dysgu i bob dysgwr ydi o, mae'n bosib dydy y byddan nhw'n gwneud cynnydd wrth gwrs ar gyflymder gwahanol, a mae isio cofio hynny'n does. O ganlyniad, dim ond gysylltiad bras yna rhwng y camau cynnydd ac oedran. Mae cam cynnydd 3 er enghraifft yn fras yn cyfateb i ddisgwyliad ar gyfer dysgwr 11 oed, cam cynnydd 4, 4 ar 10, a cam cynnydd 5, bras 1 ar 15. Mae angen i ni fel ymarferwyr gael dealltwriaeth o be mae cynnydd yn edrach ar hyd y continwwm, fel o'n i'n dweud. Dim jyst canolbwyntio neu ystyried beth sydd angen i wneud efo dysgwyr sydd o'ch blaen chi lle. Mae angen hyd dealltwriaeth o beth i siwrna dysgwyr ar hyd y continwwm, achos bod pawb yn datblygu i sgiliau a'i dealltwriaeth ar gyflymder gwahanol. A dyna lle mae cydweithio ysgolion cynradd y uwchradd yn bwysig o ran cael hyd dealltwriaeth o beth i cynnydd hyd yma, a hefyd dealltwriaeth o weddill i siwrna lle. So mae'r disgrifiadau dysgu wedi llunio i gynnal y dysgu dros gyfnod o flynyddoedd, a mae hyn yn rhoi cyfle i'r ymarferwyr i defnyddio nhw i ddethol y dewis cynnwys sydd yn darparu dysgu eang, ond hefyd efo dyfnder. Ella bydd peth o'r cynnwys a ddefnyddiwyd yn y gorffennol yn parhau i fod yn berthnasol i ddysgwyr presennol, ond mae angen ystyried dibed pam da ni, a Tom lot ar ôl y pam pam da ni ddysgu fo lle. Ngoleuni datblygu rehangder dyfnder yna, fel bod ni'n gwybod pryd mae eisiau dyfnhau y dealltwriaeth a cymwyso'r sgiliau. Yn yr un modd, mae angen i ddyluniad cwricwlwm bellach ystyried gall dysgwyr o fewn dosbarth bod ar wahanol gama o'r continwwm cynnydd. A mae angen ystyried hefyd sydd wedi gefnogi pob dysgwr i wneud cynnydd mewn modd effeithiol. Mae'r sleid yma yn cloriannu hanfod y disgrifiad o dysgu'r camau cynnydd, pwysigrwydd yr ehangder a'r dyfnder yn y cynllunio. Da ni wedi rhoi fewn ella mwyn i chi gael ei gyflwyno fo wrth ddod â tîm efo chi lle. Mae'r wybodaeth yn dod o'r adran cynllunio'ch cwricwlwm egwyddorion ar gyfer cynllunio'ch cwricwlwm yn hwb lle. Drosodd atach chdi, wan i? Diolch yn fawr iawn, Gwyno. Just rhywbeth sydd wedi dod gan un o'r cyfeillion ni a eto da ni'n mynd na hwn ydy'r ffordd o gwbl, ond yn efo'r celfyddydau menygiannol, oedden nhw wedi creu llinynau y strands. A be mae Gweno fi wedi gwneud fan hyn ydy, da ni jyst wedi ceisio rhaid o sawl llinynau, strands penodol yn Iechyd a Lles. Ydych chi'n gallu torri nhw fyny i Iechyd a Lles corfforol, meddwl ac lles emosiynol, gwneud penderfyniadau, dyloadau cymdeithasol a perthnasoedd iach. Mae hwnna rhywbeth, a ydych chi yn sicr chi ydych chi'n mynd i orfod
sicrhau bod yna coverage ar draws yr holl benawdau yma. Cos mae'n amlwg yn union beth mae Gwenno newydd sôn efo y camau cynnydd ac yr datganiadau o hyn sy'n bwysig. Ond ydych chi'n mynd i dorri nhw i fyny i 5 llunyn ar wahân? Ta ydyn nhw'n rhywbeth sy'n plethu ac yn cydd, ydyn nhw'n rhywbeth sy'n ydy Iechyd a Lles yn holistig? Ydy'r cwestiwn dwi'n ofyn wrthych chi. A sgynnon ni ddechrau dim ar amser yn hyn, ond yn sicr mi ddol ni nôl at hwn, gobeithio chod y tymor nesaf gweld sut ydych chi wedi dechrau modelu eich cwricwlwm chi. Ydy mlaen nesaf, sgolwch yn dda, Gwenno? Esiampl ydy hwn ydy gan Stephanie Pritchard o Ysgol Argoed, pennaeth celf ydy hi, ac yn amlwg sgynna fi ddim esiampl Iechyd a Lles ar y funud, sgynna rwy'n un gret, so ni wrth y modd cael un pobl yn swil iawn am yr stwff i ni, a da ni'n gwybod bod yna stwff da yna allan yn barod gan ysgolion. Ond be mae hi'n neud 3 datganiadau beth sy'n bwysig sy'n technegau, cynnwys, naws ac ystyr. A be mae hi wedi gwneud wedyn ydy mae wedi dadbacio yr elfennau sy'n mynd efo hwn efo'r camau cynnydd o 1 i 5. So just esiampl eto o un celfyddydau mynegiannol o greu un o'r lluniau a wedyn mynd o dan groen y gwybodaeth sy'n yna. Diolch Gwenno. Eto beth sydd ganddyn ni fan hyn, mae'n edrych ar y camau cynnydd ac lle da ni'n edrych ar draws y top, fod chi'n gweld yn y glas o fanna, yr egwyddorion da ni newydd esbonio i chi. Mae gyda chi wedyn yr un creu, ydy'r un o'r prif bethau efo celfyddydau mynegiannol di hwn, a dan wedyn mae cam cynnydd 3, rwy'n gallu perfformio cynhyrchu. Mae datblygiad plentyn ar y gwylod fanna hefyd. A mewn y coch fanna mae gynnon ni rhai o'r prif destunau sy'n ni'n deud o fewn dawns. Sef dyfeisiadau coreograffaidd, strwythurau cyfansoddiol, mynegiant a ystyriaethau technegol. So eto be mae'r ysgol yma wedi wneud ydy jyst rhaid yma di'r prif bwyntiau. A allan ni greu yn digon tebyg yn hyn efo Iechyd a Lles. A wedyn be mae wedi ddangos ydy bod yna'r cam cynnydd yn symud o'r 3 i'r 4. Wedyn rwy'n gallu perfformio cynhyrchu dylunio ar ddangos a rhannu fy ngwaith creadigol gan ddangos ymwybyddiaeth o fwriad artistig a chynnig lleidfa. Eto, oedden ni licio hwn, cos mae'n daclus, mae'n mewn un sleid, a mae'n gwmpasu bob dim, a fel da chi'n gweld yn y gwyrdd, llunyn 4 oedd hwn perfformio cyflwyno a rhannu gwaith creadigol. Esiampl i chi edrych ar. Diolch Gwenno. Diolch yn fawr, dyn ni'n ymwybodol yr amser, felly ffwrra ni yn sydyn. Da ni ddim yn bwriadu treulio llawer amser yn edrych ar asesu heddiw. Ond da ni'n awyddus i dynnu'ch sylw chi at ambell i beth pwysig sydd yn y canllawiau asesu, fel bod modd i chi ddechrau i hystyried nhw a'i trafod nhw efo'ch cydweithwyr mwyn sicrhau cysondeb. Fel y gwelwch chi ar y sleid yma, mae yna 3 prif diben i asesu, sef cefnogi dysgwr unigol yn barhaus o ddydd i ddydd, adnabod dal myfyrio'r gynnydd dysgwr unigol dros amser, a dall cynnydd grŵp mwyn y myfyrio ar ymarfer. Mae y canllawiau hefyd yn nodi y dylai cynnydd ac asesu fod wrth wraidd y gwaith cynllunio. Dyna pam da ni'n dod â hwn i fewn heddiw de. So mae'n mynd law yn llaw efo'r cynllunio'r cwricwlwm newydd yma. Dyma mae o'n dweud, gyda'i gilydd bwriedir yr egwyddorion cynnydd a'r disgrifiadau dysgu arwain y broses o ddatblygu cwricwlwm sy'n adlewyrchu cynnydd priodol. Gellir wedyn adnabod cynnydd dysgwyr trwy asesu gan alluogi ymarferwyr i gynllunio dysgu ac addysgu. So, mae asesu'n greiddiol i gynllunio cwricwlwm. Chi eisiau meddwl amdano fo'n gefn eich meddwl wrth gynllunio does drwy'r adag. I bwrpas cyffredinol ydy cefnogi pob dysgwr i wneud cynnydd. Dylai asesu ganolbwyntio o hyd ar symud y dysgu yn ei flaen, trwy ddallt y dysgu sydd eisoes wedi dysgu, sef yr asesu ar gyfer dysgu yma di hwn. Defnyddio hyn i sicrhau bod dysgwr yn cael ei herio a cefnogi bob dysgwr yn briodol yn ôl i anghenion. Mi welwch chi felly fod bob dim, yr holl elfennau da ni wedi drafod heddiw yn cydblethu gobeithio ac yn cyfrannu a sicrhau cynnydd i bob dysgwr. Fydda ni'n pwysleisio hynny fwy, fydda ni'n pwysleisio hynny ddigon lle.
mae yna grŵp asesio fewn gwe fydd yn gweithio'r ddarn o waith, fydd yn sicrhau bod yr holl egwyddorion asesu sydd wedi nodi yn y cylch ar y dde, yn llifo ar draws bob maes dysgu a phrofiad, mi fydd hwnnw yn cael ei gyflwyno yn y tymor nesaf i chi. Fan ta, cyn i ni orffan, dwi jyst eisiau danos i chi, dwi'n gwybod bod ni wedi crybwyll Ian a fi'n yn ystod y cyflwyniad, crybwyll dipyn o sôn am y cydweithio. Dwi'n di reid enghraifft sydyn i chi rwan, dwi'n gobeithio na i gyfiawnhad a gwaith y grŵp yma, achos mae'r pennau sydd yn arwain y grŵp, fydd rhaid bod efo ni bore yma, mae yna gyfweliadau yn yr ysgol. Wedyn dwi wedi dweud, na i drio neu cyfiawnhad. Wedyn, beth gyda fi di enghraifft i chi rwan, o sut mae un clwstwr o ysgolion ar Ynys Môn wedi mynd ati sicrhau i dealltwriaeth gytun nhw o'r maes dysgu a phrofiad iechyd a lles. Dwi'n siŵr bod hwn yn digwydd, mae'n lot fawr o lefydd. Ond o'n i'n meddwl bod o'n bwysig jyst rhannu sy'n mynd wedi mynd ati efo'i gilydd fel ysgolion cynradd a'r ysgol uwchradd hefyd. Lle. So, ysgolion clwstwr Llangefni di hein. Mi gychwynnodd bob dim cyn y clo. Mi ddaru nhw gydnabod yr angen i ddod i nabod yr cwricwlwm, y fframwaith newydd cyn hynny. Gychwynno nhw sefydlu grwpiau cyn mewn ffordd, cyn i'r rhwydweithio rhanbarthol gychwyn â ni. Gychwyn yn syml, hyd darllan, a wedyn dod at ei gilydd i drafod, treulio amser efo'i gilydd wyneb yn wyneb. A dechrau tynnu'n gria mewn ffordd. Ond, wrth gwrs, mi ddoth y cyfnod clo do. Mi ddechreuon nhw dros y cyfnod clo, nath nhw ddechrau ffurfioli pethau, oherwydd, eich bod hynny'n haws yn rhithiol eich, bod yna aelodaeth o gynrychiolaeth o bob ysgol gynradd ac aelodaeth o'r adranna uwchradd yn y clwstwr yn cyfarfod o leia bob hanner tymor, eich ar ôl ysgol, diwrnodau hyfforddiant HMS, oriau gwyll hefyd, a bod un pennaeth o bob ysgol yn arwain ac yn hwyluso bob grŵp lle. Wedyn, pam gychwynnodd yr rhwydweithio rhanbarthol gwe, ei rhanbarthol a lleol, mae'r rhain wedi cario ymlaen y grwpiau yma. Maen nhw wedi cario ymlaen ac wedi ffurfioli, os liciwch chi, mae'r agenda'n cael ei gosod fel bod cynrychiolaeth o'r grwpiau'r rhwydwaith rhanbarthol a lleol yn rhannu harferion, yn rhiadru beth sydd wedi digwydd yn y grwpiau heini efo'r grŵp clwstwr. So beth ydy haen ychwanegol ydy mewn ffordd o'r grŵp rhanbarthol a lleol. Wel, mae beth ydych chi weld, yr ddan i chi weld yn iawn beth o lle. Ond, yn digwydd bod, mae Tom yn rhan o'r grŵp lleol a'r grŵp rhanbarthol, y rhwydwaith rhanbarthol a lleol. A mae Tom wedi bwydo i dipyn o hein i ni, fel bod ni'n gallu gweithio hefyd efo'r grŵp clwstwr. So mae'r ddan i chi weld, ond dwi'n jyst yn mynd i ddeitha chi'r math o waith sydd wedi bod yn digwydd, math o enghreifftiau. Dwi'n mynd dweud na dyma sut mae'n mynd ati, ond mae hwn yn un enghraifft. Mae o wedi cael ei osod, mae'r gwaith i gyd wedi cael ei osod ar Google Drive, fel bod bob aelod o staff dysgu, bob ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd yn cael mynediad iddo fo, ac yn ychwanegol mae yna grŵp Google Classroom ar gyfer bob grŵp iechyd, maes dysgu a phrofiad hefyd. Mi welwch chi fyma enghreifftiau sut maen nhw wedi datbacio y datganiadau hyn sy'n bwysig, nabod y geiriau allweddol ar y chwith y fan hyn, sut maen nhw wedi tynnu ar brofiadau real a sut yn bwysicach na dim maen nhw wedi cydweithio nabod rhannu profiadau posib o'r gymuned leol. Cofiwch beth ydw i ei gyna ydy, dyna sy'n bwysig bod clystyra'n gwneud hyn efo'i gilydd. Gynnwch chi wedyn enghraifft o gofnodion y grŵp reit ar y gwylod, jyst i chi gael gweld lle maen nhw wedi dechrau, dangos yn glir i chi lle maen nhw wedi dod. Wedyn yn y canol y tabla lliwgar yma, mae rhain yn mynd gam ymellach ac yn ystyried pa gysyniadau allweddol sydd ym mhob datganiad, ond hefyd, be di effaith hynny a pa brofiadau fysa ni'n gallu rhoi i adlewyrchu hynny. Ar y dde wedyn, canolbwyntio eto manwl ar y datganiadau fesul un, ond ella'n ddolen gyswllt rwan i be mae Iechyd wedi dweud yna. Tro yma maen nhw'n edrych ar weithgareddau posib, wedi cychwyn maen nhw, o fewn y camau cynnig.
cychwyn penderfynu sut y dyla cynnydd edrych maen nhw de. Mi fyddai'n cael gwahoddiad i ymuno efo'r grwpiau yma, ac wrth drafod efo nhw dechrau'r wsos yn y cyfarfod dechrau'r wsos, y cam nesaf ar ôl cwblhau y gweithgareddar y ydy cynllunio sampl o fodela posib ar y cyd, efo cyfleoedd i weithio ar y cynllun pontio ac yn y blaen lle. Ydyn y cam wedyn fydd i bob grŵp fod yn ôl at ei gilydd, cos da ni yn ymwybodol iawn bod y grwpiau mesul dysgu a phrofiad ar hyn o bryd yn gweithio mewn seilos ar ben eu hunain. Mae angen iddyn nhw fod yn ôl at ei gilydd. Maen nhw wedi cychwyn wneud bob tymor ac adrodd yn ôl i'w gilydd lle. A wedyn dod ar cynlluniau at ei gilydd fel bod y mesul dysgu a phrofiad yn dod yn hyd ac yn plethu efo'r cynllunio ar asesu. Felly dyna chi un enghraifft o sut mae ysgolion Clwstwr Llangefni ddim dati i ddall neu dynnu'r maes dysgu a phrofiad yn gria efo'i gilydd lle. A dyna ni, dweud y gwir, da ni wedi dod i ddiwedd y sesiwn. Da ni wedi trafod nifer fawr o elfennau fewn canllawia maes dysgu a phrofiad Iechyd a Lles, a da ni'n gobeithio bod gennych chi well ddealltwriaeth o'r cynnwys fydd yn eich cynorthwyo chi wedyn efo'ch cynllunio hefyd, yn bod ni wedi eich cynorthwyo chi ella i sôn mwy dipyn bach am gynllunio ag asesu a'r dulliau addysgol hefyd. Diolch i chi am roed eich amser. Sori, da ni ddim drost yn amser, ond cofiwch hefyd bod ni fel ymgynghorwyr ac Iei a fi, ac hefyd bod eich ymgynghorydd sydd yn gweithio efo'ch ysgol chi hefyd yna i gynorthwyo. Dwi'n meddwl bod ni ar y sleid ola un, jyst rhoi blas sydyn i chi o'r hyn sydd i ddod, pan bod chi eisiau cynllunio'ch blaenoriaethau, mae hynny'n handi iawn dydy. So mae'r sesiynau dysgu proffesiynol pellach fydd yn cael ei cynnig ydy y ffocws eto Iechyd a Lles yn parhau. So mae'n ddilyniant asesu a pontio, a hefyd gwerthuso ar ôl ymholiad. Wan, cyn i fi fynd, dwi jyst yn mynd i stopio rhannu hwnna'n sydyn. 2 funud. A jyst danos lle mae bob dim yn byw, jyst rhag ofn bod chi ddim wedi weld o. Sydyn iawn, iawn, iawn. Ni, a'i nôl i rannu. Ac hynny eto, hynny. Ac y dan yn canolfan cefnogaeth gwe. Dwi'n chi weld o. Wedi bod o'ch dod i fyny? Ynddi. Ynddi. O dan cwricwlwm i Gymru, ac o dan yr rhwydweithiau, mae na dilsan benodol Iechyd a Lles lle mae yna enghreifftiau i chi edrych arnyn nhw. Da mi fewn i hwnna rwan, ymwybodol ar amser. Ond yn y dysgu proffesiynol, mae na... Dwi'n gadael i fi fynd lawr doch. O dan arweinwyr canol ac ymarferwyr, mae yna fwtwm cynradd, mae yna fwtwm uwchradd wedyn, sydd yn cynnwys yr holl fideos o'r sesiynau yma, ond hefyd mae yna adnoddau pellach i chi hefyd, felly yn fanno fydd y recordiadau, ond hefyd yn fanno fydd y cyflwyniadau i chi. Felly dyna ni. Iei, dwi'n ni'n os oes a westyna cyn i ni fynd, ta da ni ddim dros yn amser gormod efo nhw'n meddwl. Ond diolchgar iawn i chi am roid eich amser bore yma. Ac gobeithio bod chi wedi cael rhywfaint o fydd allan o'r cyflwyniad. So chdi'n stopio recordio os gwelwch yn dda, Irian?